On a dit qu'il était né sous l'étoile du cheval, un temps de nuit claire, où le ciel avait bu tout le lait des fantômes. Le poing serré sur un caillot de sang, il avait glissé, les yeux fermés entre les mains des femmes. Au bas de l'horoscope, le chaman a noté qu'il avait mangé l'écorce de son cri. On a dit qu'il était entré muet dans le mouvement du monde, prenant de vitesse son propre départ. D'emblée, il n'avait eu de cesse, toujours avalant son ombre, toujours essoufflant sa rage, toujours chevauchant son double. Il était la proie, la blessure, l'envol et le ravin, la flèche, la cible, le trophée, et partout la poussière levée. On a dit qu'il était passé par le tamis des songes, qu'il avait les reins fiévreux d'un chat, qu'il retenait son âme avec les dents, lambeaux d'air et de bleu. L'horizon était sa porte, le vide chaque pièce de son refuge. Le désert était sa joie, l'urgence, la cendre de son secret. La neige était son chant. Il avait un nuage dans le cœur. On a dit qu'il était hanté, comme le héros d'un drame ancien, perdu sur une scène de sable. Il avait oublié ses répliques, et seules des bribes de monologues battaient dans sa mémoire. La tête près du soleil, on touche une terre d'azur, c'est la terre allée avec l'absolu, et je suis sans royaume. L'errance était en lui la flamme nourrie d'un autre corps, d'une autre présence, la flamme d'un être immense, à venir ou défunt, frère de famine, djinn, de vin, ange à consoler, ressuscité à quérir, et ça brûlait le dedans de sa peau, et ça creusait le fond de ses os, pour l'ajournement du flirt annoncé. De la mort et de l'aube. L'errance était en lui l'au-delà en personne. D'où sortait cette écume, cette ivresse, cette haleine mêlée à la pierre qui changeait toute chose en désir outrepassé, en désir de désir, en désir sans objet. D'où montait ce mystère si sombre, à la fois plénitude, abandon? Conquérant sans armes, sans armée, il ne s'apaisait que sur les hautes terres, dans la furie des torrents et du vent. On a dit qu'il était privé de sens, de sentiment, de raison, que sa passion était un masque, sa ferveur
un lancinant vertige. On a dit qu'il avait tranché les liens de la tribu, jeté sa langue, ses titres, ses croyances aux orties. Son rôle dans l'histoire appelait l'amnésie. De son nom ne restait qu'un galop de syllabes. C'était à tout venant des traces aimantées. C'était à bout de champ de la raison sublime.